بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана рогӀера Дала мукъалахь 229-гӀа суннат хьахор ду вай, иза سنة التداوي بالدعاء. ДуӀанций стага шена дарба леладар. Цунах хир ду хӀара. ТӀаккха шайх РагӀибас дӀадолочу хенахь боху: يعتقد المسلم боху, бусулба стага, Делах тешаш волу стага, اعتقادا جازما, цхьа а шеко йоцуш, шен дагца теш ву и боху, أن الشافي هو الله عز وجل. Цамгарх, сиркъонах дарба деш верг, иза цхьа а шеко йоцуш АллахӀ ша ву, سبحانه وتعالى. قال تعالى, Дала Къуръан чохь хьахийна боху: وإذا مرضت فهو يشفين аьлла. ИбрахӀим матте волу, عليه السلام, ша цомгуш хилчу хенахь, ша сиркъо хилчи, فهو, оцо, ай АллахӀ Дала, يشفين, шена дарба ду аьлла цо. ТӀаккха, فهي صفة боху, جليلة عظيمة من صفاته عز وجل. И дарба деш верг ву бохуш долу и сипат, и куц, оьрсаша атрибут олу цунах, дарба деш верг бохуш йолу и Делан цӀе, оцу АллахӀ Дела, سبحانه وتعالى, цуьнан сийлахь хила долу сифаташех ду и боху. Ткъа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, чӀогӀа сутара вара хьуна боху: على زرع هذا المعنى في نفوس المؤمنين. Бусулбанех дегнаш чу и маьӀна церан дегнаш чу дӀаде чӀогӀа сутара вара и боху. Ай церан дегнаш чохь и хилийта, цу чуьра и дӀадер доцуш. Цундела цуьнан суннатех дара хьуна боху, صلى الله عليه وسلم, أن يدعو الله بأدعية مختلفة. Кеп-кепара доӀанаш дар. Ша цомгуш хилчу хенахь, оцу доӀанашций АллахӀ Делера, سبحانه وتعالى, шена дарба лохуша, и кеп-кепара доӀанаш дар цуьнан суннатех дара хьуна боху. ولم يكن боху هذا يعني أنه لا يهتم بالطب أو يحرص عليه. И доӀанаш деш Ӏар бохург маьӀна дацара хьуна цуьнан боху, дарба леладар цо дитар бохург дац и боху. Вай цунах лаьцна хьалха хьехамехь дийцира, бусулба стаг дарба, шен ницкъ кхочуш долу бахьанаш лела а деш, дарба лохуш хила везаш ву иза. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, шен уммат дарба лахаре кхайкха а кхайкхина, дарбанаш леладе аьлла ду вайга. Делахь, оцуьнций и болх Далла тӀе а буьллуш, Деле, سبحانه وتعالى, шен дарба дехар, иза цуьнан суннатех ду. وإنما боху كان يهدف إلى تصحيح عقيدة المسلم боху. И Деле доӀа деш хиларций цо деш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, бусулба стеган дог тешам буй. Цуьнан кийрахь йолуш йолу, оьрсаша убеждение олу цунах, хьан дог тешам, хьо тешна хила везаш долуш долу хӀума нисдеш ду хьуна и боху и суннат. Ай, ахь дарба леладаро, и дарба оцу молханера даьлла ду аьлла тешам боцуша, эцу молха бахьана ду ахь лелош долу, амма цуьнах хьуна дарба деш верг и АллахӀ вуй хьо теш хилийта, хьан даг чохь и маьӀна хилийтархьама дара боху и суннат. ТӀаккха فالدواء боху кхо, لن يحقق الشفاء إلا بإذن الله. Ша дарба дуй, лелош долу дарба, лекарство, оцо цхьа а дарба дийр дац хьуна боху Делан пурбанций бен. والدعاء боху, الذي علمنا إياه رسول الله صلى الله عليه وسلم هو وسيلة боху, عملية من وسائل العلاج. ТӀаккха пайхамар, عليه الصلاة والسلام, вайна Ӏамийна долу и доӀанаш боху. Иза Делан элчанера вайна билгалдина бахьана дара хьуна боху. وسيلة عملية ю иза, и дарбанаш леладан, практически, эр ду-кх вай, средстваш юй, билгалъеш, وسائل عملية боху и ду. Царах дара хьуна и боху. И доӀа цо вайна Ӏамийна дерг, эцу бахьанашех дара хьуна иза и доӀа дар. Суннатехь, صلى الله عليه وسلم, пайхамаре деана ду дуккха доӀанаш. И маьӀна гӀуно чӀогӀа чӀагӀдеш. Царах дерг хьадала кхо. Ӏусман ибн Абил Ӏас ас-Сакъафи бохуш хьунах лаьцна дийцина, أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعا. Оцу Ӏусманса Делан элчане, عليه الصلاة والسلام, далхийра боху шегахь долу цхьа лазар. يجده في جسده منذ أسلم. Ша иман диллинчу дуьйна дӀа шен дегӀехь, и шен дегӀехь шен карош хилла долу и лазар оцу элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийра цо боху. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха элчано элира цуьнга боху: ضع يدك, хьайн куьг тӀедилла, элира боху. على الذي تألم من جسدك, хьайн дегӀах лезна йолуш йолчу метте тӀедилла, элира боху боху. Лозуш йолу метте. وقل, ахьа ала, элира цо цуьнга. بسم الله аьлла. Ай, Делан цӀарца кхузза ала, элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и цуьнга. وقل, элира боху цо цуьнга. Ахьа ала иштта, سبع مرات, ворхӀуза: أعوذ بالله وقدرته. Со АллахӀ Делаца ларло, وقدرته, цуьнан ницкъаций а, оцу АллахӀ Делан ницкъаций а, من شر ما أجد وأحاذر. Сайна карош долчун вонах, со ларлуш волчунах аьлла. بسم الله، بسم الله، بسم الله. Иштта хьайн, масалан, хьан цхьа дегӀа тӀехь лозуш меттиг ю, ахь тӀе куьг диллина, кхузза и олахь: بسم الله، بسم الله، بسم الله. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. أعوذ بعزة الله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر, олий, ворхӀуза ала боху и доӀа. Со ларло АллахӀ Делаца, цуьнан ницкъаций а, сайна карош долчу, ай, оцу лазарийн вонах, со ларлуш волчунах а, ай, со кхоьруш волуш, суна деза а ца дезаш, со шех ларлуш волу хилла долу и лазаррий, цуьнан тӀехь хила йиш йолуш йолу и цамгарий, кхидӀа хила йиш ергий, оцуьнан болу кхерамаххий, массо а и ша егге негатив эр ду-кх вай, оцу чохь хила йиш йолуш йолу, цуьнан тӀаьхьало а, оцунах ша дерригенах а, Делаций, Делан ницкъаций ларло со боху маьӀна ду цуьнан. И доӀа ворхӀуза ала аьлла. ТӀаккха и أحاذر бохуш долу, тӀаьххьара догӀуш долу дашо, со ларло бохуш долчу дашо ду хьуна, цуьнан чу догӀуш долу кхин маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, со ларлуш волчу вонах хила йиш йолуш долу вон ду, иза тӀаьхьа юкъадогӀу аьлла цуьнан. ТӀейогӀу заман чохь хила йиш йолуш долу, кхидӀа хила йиш йолуш долу вонах, и доӀа дарций, оцу Деле, АллахӀ Деле, سبحانه وتعالى, дехарций ларло со боху ду иза. وعن عائشة رضي الله عنها, пайхамар зудчо, Дела реза хила цунна, Ӏаишас дийцина, قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элча вара боху, عليه الصلاة والسلام, إذا اشتكى منا إنسان боху, Ӏаишас деш къамел ду хӀара, тхох цхьаъ шех долу хӀума далхийча цо. Ай, цӀийнан охӀланах берш буй, оцу элчан цӀийнан, Ӏаишас дуьйцуш ма дай, тӀаккха тхох аьлча, ай, оцу цӀийнан охӀланах болчу тхох цхьамма, я юккъе бусулба нах бахка йиш йолуш бу цигахь, ай, منا معشر المسلمين боху маьӀнехь. Тхох бусулба нахах цхьамма шегара дуьхьал цхьа хӀума далхийча, ай, цхьа лазарна кхидолчунна цо пожаловаться дича эр ду-кх вай оьрсийн маттахь. مسحه بيمينه боху. Оцу пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цуьнан и лозуш йолу меттиг юй, иза оцуьнан тӀе дуьхьал аьтту куьг хьакхар боху боху. Цуьнан и лозуш йолу метта, лазар долуш йолу метте тӀе аьтту куьг хьокхий. ثم قال, алара цо: أذهب الباس. АллахӀ, вовшах ву. ТӀаккха алара цо: أذهب الباس، رب الناس, олий. Бас бохуш дерг, баъс бохург ду иза, иза Ӏарбийн маттахь шидда, хало ю иза. Хьуна ницкъ беш, хьан дегӀана хало еш, лазар дерг, цамгар ерг, ша дерриге а юкъадогӀур ду цига. أذهب الباس رب الناس олуш хилла цо. И хало дӀаяккха ахь, хӀай нехан эла, нехан да, Дела боху маьӀна ду цуьнан, Рабб бохург, да, эли, Дели боху маьӀнаш ду цуьнан, дерриге юкъадогӀуш. Ай, лууш дерг АллахӀ ву, سبحانه وتعالى. أذهب الباس رب الناس, хало дӀаяккха ахь, хӀай нехан Дела, واشف أنت الشافي. واشف, дарба де ахь, أنت, хьо ву-кх, الشافي, дарба деш верг. Оцу أنت الشافي бохучун цӀийнан И дарба и Дела воцчуьнгара кхин цхьаьнггерий доций билгалдоккхуш ду цо. Цундела бусалба стаг теш хила везаш ву, и дарба цхьаьна хӀумано деш ма дац, оцу Дела ша воцчо. Вуьйш, и моллаш дерриге, и лелош долу лоьралла, кхидерг оцу нехан Дела волчу Дала субхьанаху ва таӀала нахана хӀиттийна бахьанаш ду уьш, леладе аьлла долу. واشف أنت الشافي, дарба де ахь, хьо ву-кх дарба деш верг, لا شفاء إلا شفاؤك, боху цо тӀаьххье кхин. Дарба ма дац хьан дарба доцург. Ай, оцу АллахӀ Деле бохуш ду иза. شفاء لا يغادر سقما. Дарба де ахь цуьнан дарбанций, لا يغادر, ша дӀахоьцур доцуш, سقما, цуьнгахь долу и лазар, цуьнгахь йолу сиркхо дӀахоьцур йоцуш йолу долу дарба дуй, и де ахь бохург ду иза. Ай, и дарба де ахь цуьнан, оцу цамгарех цо шела тӀехь цхьа а хӀума цуьнан дегӀехь дуьтур доцуш кепара долу дарба де ахь цуьнан боху маьӀна ду цуьнан. أذهب البأس رب الناس اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. Хало дӀаяккха ахь, хӀай нехан Дела, дарба де ахь, хьо ву-кх дарба деш верг. Хьоьгара доцург кхин дарба ма дац, шела тӀехь цамгар юьтур йоцуш дарба де ахь. Бохург ду и, ма-дарра вай цуьнан гочдича. فلما مرض, боху тӀаккха. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, сиркхо хиллачу хенахь, цомгуш хиллачу хенахь, кхузахь лууш дерг и тӀаьххьара цуьнан, цул тӀаьхьа и ша валар хилла долу цамгар, сиркхо ю. وثقل, боху, цуьнан дегӀ дазделлачу хенахь, и цамгар бахьана долуш, ай, цуьнан дегӀан меттахвалар, кхидерг гӀелделла эшначу хенахь, أخذت بيده, боху цо. Ша цуьнан куьг хьалецира, цуьнан аьтту куьг хьа а лаьцна, لأصنع به نحو ما كان يصنع. Цо ша оцу куьйга деш хилла долург, цуьнан куьйгаций, цуьнан тӀехь дархьама. Вай дуьххьара элира, Элчано, Ӏалайхиссалам, аьтту куьг хьакхара цо, тхох цхьамма шегара лазар далхийча аьлла. И цуьнан аьтту куьйгаций, цуьнан лозуш йолу метте и тӀе а диллина, и цо беш болу болх бархьама цуьнан куьг хьалецира ша. فانتزع يده من يدي, боху тӀаккха. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхунна карара шен куьг хьадаьккхира боху. Ай, озийна юхадаьккхира цо иза. ثم قال, тӀаккха элира боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: اللهم اغفر لي. Везан Дела, я АллахӀ, гечде ахь суна. واجعلني مع الرفيق الأعلى, элира боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Со ве ахь лакхахь йолчу тобанций, аьлла. الرفيق الأعلى бохург лакхахь болу накъостий, цунах лууш дерг маликаш, пайхамарш, Ӏалайхим ассалату вассалам, бу аьлла ду. Ай, везан Дела, гечде ахь суна, со цаьрций ве ахь, аьлла цо. قالت, Ӏайшас боху: فذهبت أنظر. ТӀаккха ша хьаьжира боху цуьнга, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, فإذا هو قد قضى. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллера хьуна боху цу сохьтехь. Ай, и валле хилла хьал ду иза. И валле дуккха хан йоцуш, хӀунда аьлча и цо динчул тӀаьхьа Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дӀакхелхира, велира иза. فهذه أمثلة عظيمة من السنة النبوية. ХӀара вай дийцина долу масалаш оцу Элчан сийлахь хилла долу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатех ду хьуна боху. Вай Ӏамо дезаш, лело дезаш, оцуьнца вай дарба лело дезаш, وأن نعتقد أن الشفاء بها. И дарбанаш вай леладарций Делера, субхьанаху ва таӀала, вайн дарба хиларх вай тешна долуш. ولا تنسوا شعارنا, вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, وإن تطيعوه تهتدوا. Нагахь оцу Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу, والحمد لله رب العالمين.